Sisoraatinik sangusaartartut nunatsinni pissartanngorniunnissaraluat påskip nalaani Sisimiuni ingerlanneqartussaagaluartoq coronavirusimik siaruatsaaliuineq pissutigalugu ingerlanneqanngitsoorpoq. Uani takutitassiami assit atorneqartut toqqorsivimmeersuupput. Nunatsinni sangusaartartut 2018-imi Alanngorsuup saqqaani unammersuarmata assilisat. Sisimiuni sisoraatinik sangusaartartut peqatigiiffiat SSP Alpin ukioq manna 2020-mi pissartanngorniunnermik aaqqissuisuusussaagaluarpoq. Sangusaartartullu 100 sinneqartut Sisimiuniittussaagaluarlutik illoqarfiit Qaqortoq, Nuuk, Maniitsoq, Kangaamiut, Sisimiut aamma Qeqertarsuaq peqataatitaqartussaagaluarlutik. Unammersuarnissaq ingerlanneqanngitsooraluartoq Sisimiuni sangusaartartut sisorartarfik atorluarsimavaat aputeqarluarnermi pissutigalugu sisorarfissagissaartoq sungiusaasoq Carl Jørgen Lennert oqaluttuarpoq. Ukioq manna aputigissaaqaagut løjpe naqittarluarnikuuvoq. Aamma una sisorartarfiup kangiata tungaanut familieparkimik taagartagarput aamma taanna tassa maannakkumut aamma tassa inoqaannaapput innoqqittalernikuuvoq kingumut. Aamma taanna ilanngullugu naqittartalernikuugami kommuni. Lifti amigaatigilaarsimavarput bremsia ajutoormat kisianni taamaakkaluartoq kommunilu ikioqatigiilluta tassa majuussuisarneq ingerlannikuuarput taanna ajornanngivissoq aamma ingerlasimavoq. Sisimiuni sangusaarutinik sisorartartut timersuutiminnik aallussilluaraluartut sungiusaasoq oqarpoq ilaasortat ukiuni makkunani ikiliartulaalersimasut. Ukiuni kingullerni ikiliartornikuupput kisianni neriuppugut tassa kingumut amerlasiartoqqilissasut. Aamma una timersuut imaannaannginnami akitigut soorlu atortut tungaatigut imaannaanngitsuugami. Kisianni una sisorartarfiup kommunip tigoqqinneraninngaanniit naatsorsuutigikannersinnaavara ilaasortat allatigullu amerliartussasut soorlu una familieparki eqqaavara siornatigut. Meeraannguit tassani angajoqqaatit ilaalugit sisorartarput taava aappaaguani uagutsinnut nussortarput. Taanna ammaqqinnikuuvoq taamaalillunga tassa neriuutigisinnaavara meeqqat suli amerlanerusut immaqa aappaagussamut peqataasalerumaartut. Startnummer 98. Tre, to, en, go! Taava utoqqasaat amerlavallaarunnaarnikuugatta ajoraluartumik. Tassa immitsinnut unammissagut soorlu ukiut kingulliit. Soo, sisorutta naagutsigu tassa nuannissaaq. Soo, taava paasissavarput qanoq kammagitsiginerluta aamma. Soo. Unammivallaartarpugut ila. Soo. Soo. Uanga storslalomimi ajugaavugut. Aa, uanga slalomimi. Soo. Massakkummi. Massakkut tassa unammersuassaagut. Soo. Nukissagut kisimik naalagaapput. Soo. Kanani. Apuukkut takussavarput tullianilu sisoqqilerutta. Pissanganalaarpoq. Isorluarisi. Qujanaq. Kisianni aamma suli taanna aamma neriunarpoq. Immitsinnut unammilaarluni aamma nuannertaqigami. Ilaasortaqarnikkut kinguariartuinnassanngikkussi imaluunniit aamma illuatungaanut saallugu soorlu sangusaarnermik soqutiginarsaarnerussagussi sutigut suliniuteqartariaqarpisi aamma? Tassa immaqa eqqarsartariaqalissagut aamma sisorartarfik allamut nuunnissaa, una sisorartarfiup allisarnissaa, piorsarnissaa imminik killilersueqigaagami imeqarfiup nalaaniikkami. Taamaammat sisorartarfiusinnaasumik allamik eqqarsartariaqarpugut, taavalu lifti tamakku nutaat allatigullu. Taava immaqa eqqarsaataasinnaassooq sisorartarfiup ukiunerani aasaaneranilu atorneqarsinnaasoq apeqqutaalluni lifti sunaana qanorlu ittoq atorneqarsinnaanersoq. Alanngorsuup saqqaani sisorartarfik. Maannamut ukiorpassuanngortuni sisorartarfittut atorneqartoq. Atorunnaarlugu allami sisorartarfeqalersinnaaneranik isuma qangalili Kaaliorup eqqarsaataaniilersimavoq. Qanittuararsuuvoq taamaalilluta taava fordeli aamma. Allamillu sisorartarfiusinnaasumik piukkussaqarluni. Isortuutissanngilara nammineerlunga siunnersuuteqarnikuuvunga kommunimut sisorartarfiusinnaasumik. Ataatsimuulersinnaavunga tappavani alpini, langrend, aasereertitsineq. Suna piukkunnarsinnaasutut takorloorissiuk? Meeraalluta inuusuttuaraalluta sisorartarfiginikuusarput Nattoralinnguaq, Sisimiut avannaatungaaniittoq. Taava taassuma avannaatungaaniippoq aamma qaqqaq. Piukkunnaatilerujorujussuaq paaninik arlalinnik piorsarneqarsinnaasoq. Tassani kommuni apeqqutaaginnarpoq. Oqaloqatiginnillattaarnikuuvunga kommunimi atorfilittanik. Sisorartartut allat taanna qanoq isumaqarfigivaat, tassami tappinnga illit piukkussatut isigisat? Tassa aasaanerani sungiusarfigisaratsigu qallorfigalugu taavalu makkua inersimanerusut sisoraraqatigisartakkagut tassa takorluugaqaqaagut tassuuna qanoq inissisimalersinnaanersarput sisorartarfik taamaattoq pilersissinnaagaanni. Illoqarfimmiit Alanngorsuup saqqaanut sisorariarniaraanni kilometerit arlalialunnguit ingerlaqqaartariaqarpoq snescooterillu annerusumik atorlugit orninneqartarluni. Kaaliorup oqarpoq Nattoralinnguami sisorartarfiliortoqarneratigut angallannikkut ajornannginnerusumik taanna tikinneqarsinnaalissagaluartoq. Tassami una piukkunneqartoq sisorartarfissatut atuutilersinnaaguni snescooterit pisariaarutissapput. Aqqusininngualerneqarsinnaagami tappikunga. Taava kikkulluunniit tassa ilaqutariit taamaalillutik biilerlutik sisorariarsinnaalissagamik ilaqutariikkaarlutik ilaqutariinnik katersuuffinngorluni taamatut piukkunnaatilerujorujussuuvoq. Panna piorsarsinnaanngilaq. Pinnga piorsassaguni tassa liftit maannakkut ukiut 30 sinnerlugu pisoqaassuseqarpoq tappinnga, sisorartarfiullu pingasoqarterutaannannguaq atuulluni taamaammat. Qulaaninngaanniit naqqanut sisoortarneq taanna pilersissappat tassa liftilertariaqarpoq aamma. Immaqa nutaamik naqqaninngaanniit qulaanut atuussinnaavoq taamaalilluta sisorarfik annerusumik atorlugu kikkut tamarmik inissaqarnerullutik. Ja, una eqqarsaatigiinnanngilara, alpiinertartut kisianni aamma makkua snowboardertartut allallu eqqarsaatigaat. Sanguallaassaagut una sakkuinnarumaarpoq ajorlugu. Puungarsuaq sløjfilerlugu, uteriarluni, ammukajallariarluni, sarfaq atikeriarlugu, sløjfilerlugu, pingajussaani ammukaqqilaariarluni, sarfaq atikeriarlugu, anoritooq, ujarasussuit tikillugu kaajallattarfilersoq. Langrendersarfilerujorujuuvoq. Uunga tamarmik uunga imaasiortoq. Piukkunnartorujorujussuugami langrend. Tappissuma avannaatungaa langrendertarfissatut aamma piukkunnaatilerujorujussuugami. Ukua sungiusarnerit takkajaammut tunngasut allatigullu aamma nunap tappanna avannaatunngitsinniittut piukkunnaatilerujorujussuuvoq. Sisimiut avannaatungaaniittut tassani tassa kikkut tamarmik inissaqarput. Sisimiuni sisorartarfeqarnikkut siunissami nutarterisoqarsinnaanera pillugu isumaliutersuummik Karl Jørgen Lennert taamaalilluni saqqummiussaqarpoq.